Dan kita kena ingat, salam tu jangan tengok pada lapasnya, tapi tengok kepada kelebihan. Bila Allah Ta'ala suruh benda ni besar. Ya, dalam salam tu sendiri kita tengok ada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 3 perkara yang cukup besar peranannya dalam kehidupan seseorang. Assalam, kita doakan orang tu selamat dari segala perkara tidak baik. Ada? Warahmatullah, agar Allah merahmatinya, agar Allah sayang pada dia. Dan ingat, bila Allah sayang pada kita, yang kita minta akan Allah bagi, yang kita pohon akan Allah rahmati. Wa barakatuh, kita minta keberkatan kepada tuan rumah tadi, supaya apa yang ada pada dia berkat. Umur yang ada, jadikan dia makin dekat dengan Tuhan. Kalau dia kaya, dekatkan dia dengan Allah. Kalau dia sakit, sakit tu mengampunkan dosa dia. Ini hasil daripada keberkatan. Sebab tu beri salam perkara yang amat besar. Tapi hari ini kita rasa kita susah untuk beri salam. Sedangkan Al-Quran menyebut ini, kalau kamu nak masuk rumah ni, kamu kena bagi salam. Sebagai orang mukmin yang patut berbangga dan bersyukur betapa Al-Quran mengajar kita dengan didikan yang memperhaluskan perasaan dan mencantikkan akhlak. Jangan di rumah orang lain, jangankan di rumah orang lain dan di rumah keluarga terdekat dan kerabat, maka bahkan rumah sendiri pun hendaklah kamu mengucap salam sejahtera ke atas bila kita masuk rumah sendiri pun. Kalau rumah orang lain, bukan rumah orang lain, kita bagi salam. Masuk rumah sendiri pun kita disunatkan untuk bagi salam. Benda yang amat mudah, tapi kita tak boleh buat. Ada? Senang sangat nak buat pahala kalau kita tahu. Ada? Tapi hari ni orang tak nampak benda tu. Kenapa? Pertama, tidak ada ilmu. Yang kedua, kadang-kadang dia anggap remeh benda ini. Sedangkan ingat, tidak ada sesuatu pun yang Allah Ta'ala sebut secara jelas dalam Quran merupakan perkara yang kecil. Termasuklah dalam perkara memberi salam. Ayat ini menjelaskan bahawa salam itu adalah untuk dirimu sendiri. Nampak tak? Salam tu untuk diri, untuk setiap jiwa yang ada di dalamnya. Kita pulang dari mana-mana perjalanan, dan sudah tentu kita bawa kunci rumah. Kita akan buka pintu rumah kita, maka bukalah dengan ucapan Assalamualaikum. Tidak ada orang lain mendengarnya, tetapi kita mengucapkan dalam diri kita. Ucapan itu pada hakikatnya, meskipun kita yang menyebut, namun ia adalah ucapan tahiyah, iaitu ucapan selamat dari Allah kepada diri kita, malah ditambah lagi oleh keberkatan yang dilimpahkan olehnya. Ini satu benda yang kita kena faham. Ramai orang ingat bila kita bagi salam kepada orang lain, kita bagi salam kepada rumah kita, hanya kita bagi salam kepada orang lain. Ayat ini menjelaskan bahawa pemberian salam sebenarnya bukan hanya untuk orang, tetapi yang pertama sekali, ucapan salam, doa dalam salam itu adalah untuk diri kita sendiri. Tak maukah kita nak doa keberkatan untuk diri kita, kesejahteraan untuk diri kita, keselamatan untuk diri kita? Maka bermula hari ini kita kena salam adalah untuk diri kita, bukan hanya untuk orang lain yang kita ucapkan. Bahkan kalau orang jawab, dia jawab itu juga bukan untuk orang yang bagi salam, tetapi dia juga menjawab untuk diri dia sendiri. Sebab Islam mengajar, bila kau tolong orang, kebaikan tu kau akan dapat. Ini Islam aja. Kita sedekah ke orang, kita dapat kebaikannya. Kita bantu orang, kebaikan kita dapat. Maka itulah perbandingan bila kita bagi salam. Salam tu sebenarnya adalah untuk diri kita sendiri. Baik.